Pathien thu ngaithla ei tih, Exodus bung 33, chang 14-a. Chun ama chun a kuoma, "I um zingna chu ka kuoma a fe pei naw chun hi taka inthok hin mi la suok naw rawh." Lalpa Pathien chun Mosie kuoma chun, "Ka umpui zingna chu i kuoma fe nga ta, chawlna pêng ka ti che." Pathien inpakin um raw se. Ṭha hi ka ti khawp el a. Tukum ei kum thupui Lalpa le intlawn. Israelhai hi thlalera sawt tak el Sinai thlaler tlanga khan tlang bulṭhuta umhmun an rem a. Milim pathienhai siemin hnunglet kir lungril putin hun an hmang a. Hun liem taa Pathienin an tlawnpuina po po le malsawmna pekhai po po theinghilin milim pathienhai an siem a, hi hi mi sansuoktu kan Pathien chu a nih tiin bawngte limhai kha chibai an buk a. Lalpa lung a sen em em a. Chang 1-na, bung 33 ei en chun, Mosie kuoma Lalpan, "Suok unla, hi taka inthok hin in thlatu Abraham le Isak le Jakob hai kuoma ka tiem ta ram hluo dingin fe ta ro," a ti a. Amiruokchu kei chu in kuoma fe ve naw ning a, Lalpan a ti. Hi hmun hi suoksan ta unla, ka tiem ram chu va hluo ro, amiruokchu kei chun hluopui ta nawng ka ti cheu. Ieng leiin am? Lalpa an intlawnpui nuom ta naw a. Lalpa an hnung nghatsan a. Ama hi Aigupta rama inthoka mi ṭhuoi suoktu kan Pathien chu a nih, tuipui mi kanpuitu, tiin bawngte limhai chibai an buk khan Lalpa lung a sen em em lei. A nih, hi hmun hi suok unla, ram chu pêng ka cheu, va hluo ta ro. Amiruokchu kei chun ka hluopui ta naw ding cheu, in khatin fe ta ro, ti. Mosiein hi lai hmuna chang 44, "Lalpa, i um zingna chu ka kuoma fe naw chun hi hmuna inthokin mi ṭhuoi suok naw rawh," ti. I hrietsa kan ni, hnam kawmaw tak. Mosiein Lalpan a tiem ram, ram ṭha le ram inhawi, ram hausa le an thaw lo, in le lo tam tak, fak le dawn tam tak ning inhnarna ram ni sienla khawm, Lalpa, i umna ding, i umna an chang naw ding nek chun thlaler hmuna hin nang le um lem kan tih. Kei chu ram hluo thei naw ning a, mi ṭhuoi suok naw rawh, ti chu. Pathien inpakin um raw se. I umpui zingna, i mi intlawnpuina a fe ta naw a, ram, i mi tiem ram chu kan va hluo ding a ni chun, ram poruok a nih, hausakna poruok a nih, Lalpa, chu ram chu hluo thei naw ning a tih. Unauhai, vawisun hin khawvel ropuina le hausakna po po intel inla khawm, Isu nei lo hi nun poruok a nih. Mosiein chu chu a hriet a, Lalpa, i ṭhang naw chun chu ram chu kei chu hluo thei naw ning a. I umpui zingna ka kuoma fe naw ding chun kei chu dawl suok thei naw ning a. Unauhai, 2026 ei hmang ṭan mek hin Lalpa lo thil tam tak hnawt ding le thlang ding le chang ding um rawi naw ni ham. Amiruokchu Mosiein, Lalpa, i mi umpuina a um ta naw a, i mi intlawnpuina a um ta naw a. Nangma keima um ta naw ding nek chun chuong po po chu chan el tang ka tih. Mi ṭhuoi suok naw rawh. Unauhai, chu ram chu vawisun hin kum 2026 hi Lalpa mi ṭhuoi vena ram ni raw se. Mosiein Lalpa thlangna hi a bula inthok khawm hin a thlang fuk em. Pharaoh insunga dudu fa sil le bil dit dit haka inhawi taka um nek chun, Pathien mihai laia sukrin sin uma um kha hausakna ropui lema a ruot tlat a nih. Pathien inpakin um raw se. Chuleiin chun vawisun hin khawvel se mek le khawvel rilona le le inpawng-nêkna sip mek chunga hin, Lalpa, i mi intlonpui naw a, hausakna ka nei nek chun mi intlonpui la, rethei lem el ka ti hi ei ditthlangna ni ve sien la. Lalpa, iengkim ka nei a, nang ka nei naw nek che chun, nang neia iengkhawm nei lo hi ka thlang lem ni raw se ti hi ei lam lawn dan ding ni sien la. Chuleiin chun Isu nei ka nuom lem, thil dang po po nekin a ta ni ka nuom lem a nih a ti angin, kum 2026 hi Lalpa le ei intlon kum ni sien la, Lalpa rawl ei hriet tam kum ni sien la. Jeremia zieka ei hmu angin, i hmu ngai lo mi hung ko in ta, kei khawmin lo dawn ka ti cheu a. In hmu ngai naw, in hriet ngai naw thuruk chu inhmutir ka ti cheu, thil inthup le in hriet ngai lo. Vawisunin ei hriet ngai lo thuruk inthup, ei sir ngai lo ei sirna ram, ei tawng ngai lo ei tawngna ram kum an chang theina dingin, Lalpan ei renga ta dingin hi kum hi kum ṭhat kumin mal mi sawm sien. Thlaraua tam taka ra insuo kum, taksa khawm ni hai sien la, mi ta dinga malsawmna tam lem ei ni kum ni dingin, Lalpan a malsawmna ei chunga tharin vur sien la, ei nuom a nih. Chu ding chun Mosiein Lalpa loa malsawmna tam tak nei nek chun, thlalera Lalpa le um kha a thlang lem ang khan, unauhai, vawisunin Lalpa le intlona, Lalpa malsawmna chentu ni dingin, kum 2026 hi Lalpa le intlona, Lalpa le nun hlimum tak hmang dingin insiem ei tiu. Ei rethei khawmin Lalpa ei nei chun lawmna um a nih. Mi fak ang, mi sil le mi lang ei fak, ei sil fak naw khawmin, Lalpa ei nei chun hadamna um a, lungawina um a, hlimna um a nih. Hun liem ta ei intlonpuihai po po a tling lo an lo um khawmin, chuonghai chu tlansana, a tling Lal Isu le intlona, ama le lam lawn dingin vawituk hin ei infiel a nih. Lalpan ei renga ta dingin tharin a thu mal mi sawm pek raw seh.